كنت أقوم بشؤون القضاء, цхьана дийнахьа Ӏумарс боху ша, Абу Бакр Сиддикъ халифат веанчу хенахьа, бусалба нехан кхелехь вара ша, судхо вара ша. Наггахьа Мадината йистошкахула волалора-кх ша. Делан дуьхьа дан хӀума бахар дацара те, базара а вахана, мах бан ца гӀортара ша. Иштта цхьа хан яра-кх шен, Ӏуьйранна а, суьйранна а адам дӀатийначу хенахь, адам ма чудирзинчу хенахь, шайн къайленашций, шайн баланашций уьш шайна беш, адам гӀопал хилла, шай-шай доьзалш бузийна дӀабуьжучу хенахь, мисниг хила там бу-кх, гӀийланиг хила там бу-кх, де эшнарг хила там бу-кх бохуш, волалора ша. Мадинат йистехьа цхьа гӀийла тӀекхетта долуш четар дара тоьхна. Ша оцу четар тӀе вахара, оцу чохь цхьа йоккха стаг, бӀаьрзе йолуш, ша Ӏаш йоккха стаг яра. Муха Ӏаш ю хьо, хӀай Делан гӀарбаш? Элира ша, Делан лай бохург ду-кх иза. Дера йолу меттахь дӀаӀаш, Делан элчанций гӀазоте ваханчохь кӀант кхелхина сан, АллахӀ воцург кхин накъост вац, дан хӀума а доцуш меттахь Ӏаш ю. Абу Бакр Сиддикъ халифа волчу хенахь, къада, судебный делаш лелош хилча, министр юстиции метта хуьлу-кх иза. Цуьнан вазир волчу Ӏумар элира Абу Бакр Сиддикъ: «ХӀай Делан гӀарбаш, аса гӀуллакх дан мегар дацара те хьуна», аьлла, ша мила ву ца дуьйцуш. «Варийлахь, хьайн накъосталла деш со ву ма алахьара, ас мегар дацара хьуна гӀуллакх дан хӀокху чохь, хьан чоь цӀанъеш, чу нуй хьакха, тахана министр юстиции мича вешар ву мискачу стеган чу нуй хьакха? Я шайга телекамераш еана, массо а меттехь сурт даьккхина, ша и хьакха аьлла гайта а гайтина, цул тӀаьхьа дицлур дара цунна. ХӀокхо ша цхьанне ма гайта, цхьа а камера а ма я, Делан дуьхьа до ша», аьлла. Цунна Ӏуьйранна яа ма йохьий, цуьнга салам-маршалла а хӀоттий, дийнахь обед йохьуш, суьйранна ужин йохьуш, цхьана дега сан цӀе ма яккхалахь, бохуш лелаш хилла и министр юстиции, верховный судья волуш. Цхьана Ӏуьйранна хӀара чу ваьлла Ӏумар, чохь хьаькхна нуй карийна, тоьхна чу хий хилла чан дӀа а яьккхина, освежать йина, хаза цхьа хаза хӀаваъ а долуш, свежесть йолуш чохь чӀогӀа аьхна чоь карийна Ӏумар. Охьадиллина яа ма карийна, яа ма ийза Ӏаш баба карийна. «Ва хӀара хӀума хьан дина хьуна?» — Делан дуьхьа ца хаьа суна-м, элира йоккхачу стага. Я хьо вара, я мила вара, цхьа къонах ван а веана, хӀара охьа а йиллина дӀавахара суна, хӀора дийнахь вогӀуш ву и, наггахь хьол хьалха вогӀу аьлла. Дела веза ша дӀа а лечкъина тӀулг тӀехь, и мила ву хьажа. Цунна вайра эцча вогӀуш, юьхь тӀера детталуш нур долуш, хьаьж тӀера етталуш серло йолуш, цхьа къонах вайра. Мила ву хаьий шуна аьлла, ша и дуьйцуш, Ӏумар юха элира, мила вара хаьий шуна аьлла. Бусалба нехан халифат волу, амирул муъминин волу, дуьнен чохь уггар йоккхачу пачхьалкхан паччахь хиллера, къайлаха лечкъина, ша Ӏаш йолу бӀаьрзе йолу йоккха стаг кхаба бохуш, йоккхачу стагана гӀуллакх деш. Къийса а луш, лелла-кх Абу Бакр Ӏумар, со министр вара, со паччахь вара бохуш, дӀалечкъаш ца лелла, со вехаш стаг ву, суна мара хӀунда ца лелха шу? Ва со сийлахь ву, со ваза хӀунда ца во аша? Ва ас делла сагӀа кхайкха хӀунда ца до аша ца баьхна, Делан дуьхьа лелла. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Вай дала дезаш ду, хӀара дуьне дуьсур ду, вай вовшашна моттаргӀина дина долуш долу кхана къемат дийнахь Дала, хьан Дела хӀоккхахь ву хьуна. Ахь Махьмудина, Хьамидна, Ахьмадна гайта лууш варий хьо? ХӀа, хьайн Ӏамал цаьргара яккха аьлла, Дала хьо тесна вуьтур волуш ву. Цундела хьо вала везаш вуй хууш, ма доккха хӀума ду валар, са озадар, дӀавахар, Далла герга дӀавахар. И ялсаманене, وفي ذلك فليتنافس, цхьа жимма Делан дуьхьа букъане бакъаж вай ца хилахь, дӀаяхьа вай хӀума ца хилахь, вайна тешнабехк бу, цхьадолу хӀума мукъане Делан дуьхьа дан деза. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Оцу де ялсамане ниӀмате и бахьана долуш и яккхарш вовшийн къийсам бойла аша боху Дала. Дала и къовсам баккха дикачу хӀуманна тӀехь. Делан дуьхьа цхьадолу хӀума дан мукъане Дала тавфикъ лойла вайна. Дерриг а дан тавфикъ делча вай готтур бохь баьккхина хир ду. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.